Al momento nos a inicia un par un luna pasa cu e proyecto na De Vuist, caminda tambe nos ta bay renoba 40 cas, cu nos ta bay renoba tur e gevel, nos ta cambia tur bentana, nos ta cambia tur e portanan, tur e omheiningnan ta wordo drecha. Dus asina aki nos a bin pa bishita manera cu nos a bisa y nos ta cumpli tambe pa bishita cada un di nos barionan pa nos por renoba esaki, pa nos por biba un bida di calidad. Esaki nos ta haciendo cu colaboracion di nos gobierno cu tambe tin esaki den nan strategia y meta. Anto e bario di De Vuist ta un combinacion caminda cu nos a cuminsa pa drecha e gevelnan y gobierno ta bay duna nan begroting pa drecha full e infrastructura den De Vuist, caminda cu nos ta bay renoba e infrastructura, nos ta bay pone recreatie elementennan, nos ta bay pone caminda pafo tambe, ta bay bin full un walkway pa cana, pero nos ta bezig tur caminda asina. Dus nos kier gradici tambe na gobierno e colaboracion y e dedicacion na FCCA, e ta hopi aprecia pasobra nos mester ta traha hunto. Pa nos esey ta importante pasobra FCCA su partner strategico ta gobierno, anto ta hunto nos por logra manera cu nos ta bisa semper. Nos so nos no por logra, dus ta hunto nos tin cu haci esaki. Masha danki pa e colaboracion aki. Nos ta bay renoba e bario den tur su aspectonan fisico y tambe bida social den e bario aki. Por ehempel, e gazebo cu mi ta corda nos mes a yuda dreche varios biaha, nos ta bay hacié pasobra loke nos kier ta loke señora Julie a bisa, un calidad di bida miho pa tur nos hendenan den tur nos barionan. Pabien na FCCA, pabien na Minister President, danki pa e oportunidad y ban hacié. Cuminsa cu De Vuist y sigui hopi otro caminda. Danki. Un compromiso cu FCCA y Gobierno di Aruba a haci cu nos lo pasa bario pa bario pa haci un diferencia pa nos barionan. Caminda cu e casnan ta den un estado di deterioro, ta bay drecha e casnan, drechanan di pafó, e fachada, drechanan di paden, pero tambe e infrastructura, specificamente pa De Vuist nos tin aloca 3.5 miyon florin pa drecha tur e infrastructura rond di De Vuist, cu ta bay inclui caminda pa cana, ta bay inclui caminda di recreacion pa nos muchanan, ta bay inclui gazebo caminda cu bisiñanan por bini hunto. Y esaki ta forma parti di un vision mas grandi entre gobierno cu FCCA pa nos pasa bario pa bario. Na e momentonan aki a termina cu e renovacion y e mantencion grandi di e bario di Mabon y awor ta sigui cu De Vuist. Nos tin tambe un proyecto grandi na Bushiri cu asina cu e fondo di inversion pasa lo tin un renovacion grandi di infrastructura na Bushiri, tambe un colaboracion entre Gobierno di Aruba y FCCA. E pensamento ta uno mas amplio, e ta e calidad di bida di nos hendenan. Den e barionan aki nos tin hopi pensionado y den e prioridadnan cu Gobierno a pone nos a aumenta e pensioen di nos grandinan na inicio di gobernacion, specificamente dia 28 di maart, prome dia di gobernacion, cu 250 florin y na december nos a aumente cu otro 250 florin cu ta haci cu cada pensionado soltero a bay dilanti cu 500 florin y cada pensionado pareha a bay dilanti cu 1000 florin, cu nos a considera importante. Banda di esey nos a elimina e prima di AZV di 5% cu tur pensionado cu ta bou di 30.000 florin di entrada anual ta paga, pa asina tambe crea mas espacio, especialmente den e barionan aki tin hopi hende grandi ta biba, tin necesidadnan grandi, tin hopi speransa cu cosnan por wordo mehora y nos ke traduci e speransa aki den hechonan directo.